Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango enga bosarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Turani BJP MDC Bernard Marak, a·dok sorkarini Bangladesh a·songona koila salna permit on·ani bidingo sing·doangaha. Shillong Umiam dolongko taridapna Meghalaya High Court-ni ge·etaniko man·e, Chief Minister Conrad Sangma ku·chake ra·angaha. Jawaharlal Nehru Stadium-ona Chief Minister Conrad Sangma an·tangan re·ange nisrangaha. Garo Hills-ni bang·a jolrangon rama jal·ang namjani a·selo neng·nikaniko man·tokenga. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Turani BJP MDC Bernard Marak, a·dok sorkarini Jayama Coal Private Limited Company-na Gasuaparaoniko Bangladesh a·songona koilarangko salangna permit on·ani bidingo a·dok sorkari Gasuaparaoniko chimonggimin koilarangko mesoke on·na nangchongmota ine Bristibar salo aganangaha. Unbaksana sorkarini daka kamara niam gita koila cho·na on·engama, ma niamni kosakosa koilako bikote salna on·skaenga ineba Turani BJP MDC Bernard Marak a·dok sorkario sing·doangaha. A·dok sorkari a·doko songdongenggipa manderangna koila bikotani bidingo name dake agan talate on·na nanga ineba Bernard Marak aganangaha. Iani bidingo Shillongoni saksa social activist Kingston Bolwari, Jayama Coal Private Limited Company-na Gasuaparaoniko Bangladesh a·songona koilarangko salangna permit on·ani bidingo Chief Justice-ni kosako jegalenba agananiko dakangahachim. Kingston Bolwarini Jayama Coal Private Limited Company-na permit-ko on·ani bidingo jegalatani gitade, Gasuaparao chimonggimin gitchak koilarang dongjaha, indiba ian South Garo Hills a·jaoniko niamgri koilarangko cho·e palatgipa koilarangkosa salskana miksongani ong·enga ineba Kingston jegalataha. Una agreba jekon April 28 tariko Jayama Coal Private Limited Company-na Gasuaparaoniko gitcham dongkuenggipa koilarangko Bangladesh a·songona koilarangko salna gita permit-ko on·ahachim. Ua permit-ko a·dokni DC April 29 tarikon ra·galpilani order-ko on·atskaha ineba Kingston parakataha. Indake ong·engon, Gasuaparaoniko Bangladesh a·songchina watatna gita permit-ko on·anio pangchaken, South Garo Hills a·jaoniko niamgri koilarangko bikotenba, gital gital koilarangkosa salskana miksongani gitaba ong·skaenga ineba ua matnangataha. Jayama Coal Private Limited Company-na Gasuaparaoniko gitcham dongkuenggipa koilarangko Bangladesh a·songona koilarangko salna gita permit-ko on·genchimoba, uamang South Garo Hills a·jaoniko gital gital cho·daldal koilarangkosa salskaenga. Uan niamgri koila bikotgiminrangsa ong·a aro ian manderangko niamgri koila bikotna gita dratanirangba ong·enga ineba Kingston Bolwari matnange aganangaha. Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao donggipa ge·sa niksenggipa Umiam dolongko ta·raken taridape naljoke rakkina man·a gita a·dokni Chief Minister Conrad Sangma Bristibar salo ku·chake aganangaha. Indakenba Shillongo donggipa Umiam dolongni be·na siengahanina, ua dolongko taridapna nangchongmotengahanina Meghalaya High Court a·dok sorkariko taridapchina ge·etaniko on·ataha. Ua ge·etaniko man·enba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma, Umiam dolong be·na skangan ua dolongko ta·raken taridape on·gen, aro ua dolongna maming kenchakna nanganirang dongna gita nangjawa ineba ku·chake ra·angaha. Umiam dam-ni namjaengani bidingo a·doko songdongenggipa manderang aro a·dok sorkariba ia dam-ni bidingo chanchina nangchongmotengaha ineba koboro janapataha. Iani bidingo a·dok sorkari nangchongmotgipa ja·kurangko ga·enba namdapatani kamrangko ka·anggen ine Chief Minister Conrad Sangma ku·chake ra·angaha. Umiam dam-ni dolong gita salantio dal·dalgipa garirangni re·ruraengani gimin ia dolongko nambate aro rakbate kana nangenga. Maina ua dolong gitan truck garirangba jregipa bosturangko Shillong songjinmaona salruraenga. Uni gimin ua dolongko bilakbate kana nangenga ine nikenba National Highway Authority of India aro Border Road Organization-ba kusi ong·ani kattarangko pakwate aganangaha ine Meghalaya High Court parakatskaha. Ua dolong gita bang·bea garirang re·genchimode dolong baijawaha, aro uan dolong gita batgipa metric ton 10-na batede salna on·jawaha ineba koboro janapataha. Uni gimin ua dolongko ta·raken taridapna man·a gita a·dok sorkari ma·mong sorkarina uiatenba nanga gita tangka paisarangko ra·bana nanga ineba Meghalaya High Court a·dok sorkarina ge·etaniko on·ataha. Meghalaya a·dokni skotong Shillong songjinmao Jawaharlal Nehru Stadium-o brigipa Meghalaya Games-ko ong·atanio kal·susaanio bakko ra·na re·anggipa player-rangna soka chakanio neng·nikaniko man·enganina a·dokni Chief Minister Conrad Sangma an·tangan kal·chakram biapona Bristibar salo an·tangan re·ange niaha. Ia obostarangni bidingo social media-rango aro wilwilao donggipa manderangni jera ra·grikanirangkoba nikna man·engahani gimin, Chief Minister Conrad Sangma an·tangan Jawaharlal Nehru Stadium-ona re·ange nirokangaha. Una skang mangmangsan dingtang dingtang group-rango Jawaharlal Nehru Stadium-ona kal·susaanio bakko ra·na re·bagipa Garo Hills-ni chadamberangna dongchakna gita galchipgimin nokrangko aro toilet bathroom-rangko on·ani gimin bang·a manderangan jegalenba jera ra·grikanirangkoba daktokaha. Batanggimin dakwalani kamrangonikode skie ra·anian nambatsranggipa kamde ong·aia. Indake ong·engon ia kal·susaaniona sokachakna simsaksogijagipa manderangni kosakoba nangchongmotgipa ja·kurangko ga·enba kamko ka·na gita nanggen ine Conrad Sangma aganangaha. Una agreba ia kal·susaaniko ong·ataniara baitaba bilsini ja·manosa ong·atenga. Indakgipa kamrango bang·a namdapani kamrangko dakna nanganirangba dongkuenga. Maina gimik kamon chu·soksrange mamingba jeani gride dakna maming saloba man·ja ine Conrad Sangma agandapangaha. Garo Hills a·jao re·na dona rama sorokrang namsrangjaengani a·selo songre songgabatgiparang bang·a neng·nikanirangko chagrongna nangenga. Uandaken Garo Hills-ni ning·o donggipa NH 51, NH 44 aro NH 62-oni gipin biaprangona songre songgabatgenchimode ramarang namsrangjahani gimin songre songgabatgiparang neng·nikaniko man·tokengaha. Indakenba Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprang mongsongbate Agia Mendipathar Phulbari aro Tura ramarangko 2014 bilsio gitcham sorkari tarie on·ahachim. Indiba ua ramarangko taridapa dongjahani gimin, ramarango re·enggipa garirangni re·na man·gija naptome dongenganikoba nikna man·enga. Uan 145 kilometer ong·e chel·gipa AMPT rama ong·a aro ua ramako ua jolo songdongenggipa manderang aro dingtang dingtang NGO-rang a·dok sorkario tarie on·china gita changni chang dabiengoba da·ona kingkingba apsan daken tarichipgija donenganiko nikna gita man·enga. Garobadaoni Rajabalaona re·ange nigenchimode rama jolgimikan rama namjabatsranggipa ong·enga ine nikna man·enga. Ua ramani bakroa 40 kilometer mangni gitasan ong·aiachim. Indake ong·genchimoba ia ramarangko a·dok sorkari tarie on·gija galchipe dongkuenga. Una agreba East Garo Hills a·jani Songsakoni Mendipatharona re·genchimode apsan daken ramarangni namsranggijaniko nikna gita man·skagen. Iani bidingo ua jolo songdongenggipa manderang aro NGO-rang songre songgabatgipa manderangni bilongen neng·nikaniko man·engani bidingo matnange agananirangkoba daktokenga ine koboro janapataha. Ia ramarangko batanggimin 2014 bilsion gitcham Congress sorkari German technology-ko ra·baenba ge·sa company-ni jakchi tarichina on·ahachim, apsan daken Mendipatharoni Resubelparaona dakanggipa ramakoba ua apsan company-na tarichina gita on·manahachim. Indake ong·genchimoba ua company-rang ramako tarina gita somoiko ru·ute ra·ahani bidingo matchotchipgija galchipe donsrangaha. North Garo Hills-ni rama jal·angni bidingo niatgenchimode, uan Garo Hills-ni ramarangni gisepode namjabatsranggiparangoni rama dilsa ong·a ine nikna man·gen ine koboro janapataha. Una agreba Turaoni Barengaparaona NH 52-ko tarigipa company-rangba bilsi 5 batpilonaba da·ona kingkingba matchote on·kujaenga. Indake rama jal·ang namgijako salantio re·ruraenggipa manderangni neng·nikanirangkode a·dok sorkari ma·sichakna aro nirokna nangchongmotenga. Indake rama jal·angrang namjaengani bidingo Garo Hills-ni kona noksikona songre songgabatgipa manderang bang·en neng·nikanirangkoba man·tokenga ine koboro janapataha. Da·alni kobor ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.